Ekalesia. Ia, faapena foi le mai au e lua ma Fatialofa ma Tunefu. Ia, ma Falekofu. Maualuga i lena itu. Ia. Asuasu mai manuega e la kua tala sa nei ai e la mo fai na fai ka ni ni ma isolate ta ia ka ma pa ia pe fo sku ai mai le vaga ia ni o ma mai mai ma la va mana mea ia ai mai se ma fa ko ko i e ko kere ka mai a ko sfu ia ma ro la. O le alaga si mea se faatau ma faapea loa le fai. O au foi o fia pese. A o le taimi lenei, ia, pese fiafia, pese faafetai, pese ma le loto, ia lea ou te lelei. Ae usi mai le silasila ma le maliu, e a taumafai atu se faalimalia e momoli ai le matou fesoasoani. Ia, o le a matou taumafai, tai pei o le tele o tala o le toeaina i aso ia, a faamatala mai le toeaina i le Metotisi, matua faapea, ia, onosai, o le a matou tetese, pei ua leaga ia. Ia, ua logo i Pulotu le mapu mai. Ona ou faapea loa, Ua logo le fua ma le pao o Samoa e, ma le uto a tini pao. Samoa ua faasolo i tuuma ua faataloto. O le pese na fatu i toeaina i le falefalega i Blacktown 2000. Na ou nofo mafaufau, faalogo le tala i o le natupe. Ma faapea, Auē tino e, ua manitiniti mai le pese o toeaina na tusi i le mafutaga o le soo ma gangster, ia ma le camp sa ave i le ivava. Na ou faapea, Oi talofa e, talofa e toeaina, ua alu toeaina, a ua tuu lana meaalofa mo i tatou i i ala i ana pese. E le masina e ua sulu gasitolu. Ua taoto le ataata mua ua le ataata felo. O ua sili mea nei le seuga, leai o se ua iki le poa. Ua male penei o le fale totoa ua maliliu toa. Ioe, pese na tusia e Susuga ia Sione, le aufaipese saogatupe 2000 i o i Likomi. Ua faapea lea, leai se isi na te aseina le finagalo o le Atua. Sau loa ma le pese o le toeaina na tusia le 1994 le isi faaipoipoga. Ea oe o le lagi, ua fegasolosolo ai, Le finagalo o lou alii ua le tae i se matagi, O ai ea se ua sao i le ma'i o le lalolagi? O le Atua titi faitama na te sailiili sou mana. Faamalo atu i le paia o le aiga. Ioe, malo tapena o le aso ma faamoemoe ae na toeaina e. Le isi upu o toeaina, Outou piioa ma piiama, o le tootuli ma le faatautuli, ae a le pese fai. Io. Ia vave atu nei ao mai o le tagata o le mataioio o le taitai malaga ona tatou feiloai lea i le ava fatafata. Lea ua taunuu mai. Ae tulouna le lagi, le lagi ma le lagi. Aua le valaau paia a le Atua i Lana auauna lelei, le susuga i le Tama Malolo Manumalo ia Sione Eli. Paia lava lea aua o usoalii ma tama a le Malo. Afio mai o le Afoa ma le Tausu. Fetalaiga Momoemausu, lala ma puakalo. Toa ia malu e alakau. Ae faafea foi i le paia o le kapaau o mai pea. Ia mai le kaauso, ia matua o le alii o fa. Ia, faapea malu, kapaau fa malu, malu. Kama igoa, kakiki manaia, ua ua fai. Faleauga, ia malu le alakau. Lea la, ae a le tinā o lo o faataputapu mai. A seelua i le lasa ma toeaina tausiga o le nuu, ekalesia ma le aiga. Ioe, ona ou faapea loa, ana soifua toeaina, pese lana pese lea, na tusia tele o faitupau mo lana. E momoonga e sa sia e malai. Lo umana mea e pa mai au e la pala e. Ia ma le isi pese na tusia le 1973. E, e mamaia le mana mea, sau ia lau sulagi, se ma so tā manuia, faaifo ia ni manu mai. Ioe, ae paia lava lea, auā le afio o le afioga tamaitai, le afio a le matua Fage, paia o le Salevalasi, nofo i tuaiga ia Lufilufi ma Taulauniu. Ae a le paia aua o le alo o Si'u, aua le aiga Sa Tuagafa. Afio le ilua o Atua ma le Polovea ma le mamalu ia te oe le Sa Tuagafa. Ae a se paia e malu ai le isi itu o lenei aiga, paia o le aua, aua le aiga Sa Tugamafou ma Usoalii. Paia le Faletolu, ia ma le fetalaiga, le mamalu o le fale afu. A o le alo o le matou savali mai, tele auala, na tou te silafia. I le aiga Sa Osumua ma Aiga Lua, ia Kamukunefu, Tapaau na latou sia, aemaise le aiga Sa Tumufomu Tulou. Au te sau, latou mafutaga. E faaigoa ai le isi atalii o toeaina, ia Toeaina. Le mafutaga, le mafutaga, ia pepese ma alalaga. Tulou, ua muamua mai le tafale toeaina tonu, e sii o taga. A o le taumafaiga lea, momoli mai se fesoasoani o fanau a Lolofie, Talia, tatou mafutaga i le tele o aso. Afai ua soli ou sa, ia, tulou. A o le fesoasoani lea, le afioga a Lolofie, e $1000. Momoli atu fesoasoani aua le aso. Kai lava. Kai le agalelei. Kai Ia, tulai atu i le taimi ua sola, ia, o le taumafaiga lea o fanau a Lolofie ma Talia. Ua e faatali le isi tama i ala. Talofa e aiga ma matua ua vaivasa. Ioe, le susuga teuoloa o le Ekalesia, e alofa tele mai. O le suli a le toeaina lea, le uluai tagata na au i o i ula i totonu o le auala. Meaalofa lea, fesoasoani atu aua le faamoemoe, e $1000 mai le susuga teuoloa o le Ekalesia. Ia, lafu no, fitu no, a sa la, a ia lea. E, a momoli a le fesoasoani. Ia lea. Matou te faamavae ma le faatofa, matou le faamavae. Leaga nei ma ia o lo o soifua pea le logomatua. A ia le momoli ai le matou pese. Faatofa atu le matou tama. Pe a tatala o le alofisa, alofisa tatou mavae ma tatou faatofa, faatofa, tofa ma i sau mafaiga, mafaiga poto o le tautai, se le atu ia ma, atu ia ma, aue tanie, ue tanie, fanoanoa, fanoanoa, ni alofa, foi si Ina iwa sa sa iwa sa ai ni se se o ni a leu ia na tia na tia i fa manu ma se le fua ina i le ala. Ia, la na mo. O la e te fia pese lava, a siaga la. A tatou o le tele o pese o toeaiina, ia na o le 10% o pese lea ua mapu. O ia o tatou eva i le po atoa, o la e fai lava tatou pese. Ae ou te faamalulu atu i lena itu i le tatou aiga, le mamalu o potopoto, ia Samoa ua tutunu nofo. Ae a ia lea manu ua faamalumalu mai. Le ataata lafo ia lenei ua sau ou te faafiafia ma faamanuia atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia faata'i so matou leo, ia mama ia le lagi, toa ni au valevale. Ae ia manuia tatou faamoemoe ma le tatou tama, ia manaia lana aso. Manaia lana aso. Ese mea lelei tele ma le manaia. O lupe sa vaoa ese ma fafatia. A o le lena ou te fia faaiu le faamatalaga i le pese na tusia a Sione mo lana fafine i le faitotoga ia Titi. Faapea, What a day, a wonderful day, dear Lord, we have to say, precious moments that we shared so far away. This is the day the Lord has made. Let us rejoice, rejoice, I pray. Ia, manuia le faamoemoe a le tama faafeagaiga, manuia le tou aiga. Ia maua se lauga lelei o le tatou Patele, aemaise o le mamalu o le faleupolu. Manuia le tatou faamoemoe. Amene. Ona o Iesu. Ua faamalo fetalai Pio, se ua ligoligo lou fofoga. E i ai se talitonuga, ia se i ou sosoagi i ou autafa leaga o lea e faavailolo tama o le Ekalesia ma suafa o aiga. Ia ona ou oo atu lea o se tala. Ia. Aofia mai sua o kuku tautala. Ae taleia i ngā taifeitau e puta mai. Ua faamalo fetalai Pio. Se ua e ka i puaa ua mau. Ua e fagota foi i le moana sausau. Se ua leai ia se vaipagoa o upu e fia o le toeaina e te le i saunoa i ai. Matou manatu leaga e faigata afai e fia mai aso mua ma aiga e lua, ua uma iku fa i ai Atua, ae tainane Faletolu ma le Alataua. Afai foi ua tautala leaga e faigata ua e lua Fatialofa ma le Punefu ma le Faletolu, fa o le toi, ua tau i le aso aua lou tuaa. Ona matou manatu lea, ua faamalo faafetai. Matou te momoli ae i taele o aiga ia e sagai atu. Se ua outou le nofonofo i outou maota ma laoa. Ae a le aso, ua vaai sulu o le tino o le tina manumalo ma le fanau ma lenei itu o le aiga, se ua outou afifio tatala mai. O le alofa lea faakerisiano, leaga o lea na saunoa le toeaina lea. Toeaina lea ua tuua le Malo ia Sione, O a talaaga, o le talitonu foi o oe o le isi tagata soifua, vaeane lou faatau, e aoga i ai upu a toeaina. Lea, lea ua matou vaai ai i tino ma le aso, se ua faamalo faafetai. Faafetai lo outou alofa tulai ma lo outou agalelei. Lea foi ua saua i le faalogo, o la e i Samoa le faifeau. Ae a le aso, se sulu o le tino lea ua tino le mauni a le alofa. Mauni le alofa leaga e saolele lava lau saunoaga, ua faafailele le toeaina lea vaeane lava le suafa faafetai. Lea la ua matau atu nei aiga, se ua matou momoli i taele le agaga o le faafetai ma le faamalo. Le alofa tulai ma le mauni o le alofa ia Sione ma Paula ma lenei itu o le tatou aiga. Ia o lagi o le a ou le toe oo i ai, ua le muamua ona fetalai i ai se taimi ua sola. Ia na i ai o le matou talitonuga, ia, o lo o silasila lava le Atua. Fai mai fetalaiga Iesu, o se ipuvai ia te avane, taumafa ai le faletua lea malolo ma lenei aiga. Faafetai mo le manuia lea ma le alofa ma le agalelei. Ia ae silasila le Atua. O le a tau fai atu le matou aiga, e le totogia lau galuega, e le totogia lou agalelei. Aua e silafia a toeaiina lea, e alofa ai so o se isi o le Ekalesia, pei ona talai ai lana faamisionale i le Ekalesia. Ma o le fepupula foi lea o aiga malua ia e alaala atu i lenei itula afiafi, o lenei itula o le aso taeao liugalua, faapea o le a matou tau fai atu. O se faaaloalo lea, o le au faatamalii lea. Mausa. Ia, ua fai sua ua i ai le pusa papalagi ua uma o teuteuina. Ia, lufukai lea. Magiti e kamali'i. Ia. Ia, ia tofa. Ia, e ui lava ina le paau mai o tuaa, o tuaa ia Su'a. Ia, e le ala tamala la nei o Su'a lea, ia o le suli lava lea. Ia, tofa lea. Ai tua tatou ai. Ia, ua i ai ma lou faaoso ua tapena i tua i, o le a mulimuli atu. Ia, e lua pisupo ma Samoa, ia, ma Paelo, ia ua uma ona tapena i tua i, o le a pau atu lou sa lava ua apiapi i tatou maota. O faapea lea, ma lou pasese le $500. Ia, ua faapea lea o sa matou tala. Lea ua tagai atu i Alataua, lea foi i ai le tofa o Tulutane ma matai o le lua, ma ua manatu lea, ia, agalelei le Atua. Aua ne i afe se Atua o le aga ma le tatou foi atu i aiga ma laoa faapuna mai ma tapuai mai toeaiina, ia momoli atu alofa o lenei itu o le tatou aiga ia Sua aemaise o le faafeagaiga. Ia matou manatu lea, ia i ai le agalelei o le Atua i lenei afiafi, ia ma le taeao ua tatou tulai ua liugalua, ia alofagia e le Atua apio ma le gai itu o le tatou aiga. Maua lou malosi, maua lou malosi e tautua ai le Ekalesia, vae ma lima i ai le galuega a le Atua i le la foi tupu mai aemaise o aiga. Ia, liliu maia i le alo o le lupe i lenei itu, ia, alofagia o le matou tina matou malo, ia maua pea le filemu ma le agalelei o le Atua, ia aua toe taimi ma lenei itu o le aiga, ia aua toe taimi o totoe o le tatou tama lea. Ia, leaga e, o lea ua maitau le aiga nei, leaga e alalua lou tau mai, ma lou agalelei mai ma le faatino ua alu, susuga ia Alex o lo o o lo o feagai feai ma feau ma le galuega i lea itu o le tatou atunuu. Ae talitonu, ia e le moni saunoaga i le taimi sola. Ia, o le tofa lea a le faifeau. Ia, ma lona pasese le $500, au se mea alofa, kau fai ai ngoloa. Ia, o na ua uma atu sa matou faamoemoe ma se faatupu ma le faatamalii i lenei itu o le tatou aiga. Ia, manuia tele le faamoemoe ma toe taimi o le tatou, ia alofagia e le Atua, ia, taitai le soifua ma le ola. Lena itu ma lenei itu, ia, aua peau faamavae o le tatou tama lea, tatou malo ia Sioni le Matua o le Malo. Ia, o sa matou tala lea, agaga faaaloalo. Ia, malo. Ia, faafetai ia. O talia uma ia. O le ma ia so so ai fola, a si longa lea tapu. Ae mafai ona toe tuimaka le ia toe tala o le lapatino. Faamalo faafetai. Ua se togi o le lupe lanatila, lou tualima, faamalo. Au se faamalo atu, atu le o mai, mai loko. Au ia, e au fai atu. Au faamalo atu. O le koga, e a koe faafoi uma le koga. A o le. O lou soso atu o le faifeau lea na faaaloalo ia malie. Faamalie atu o le e faamamaia. Faaaloalo a aiga ma lua. Ia, leaga o la e tapuai mai le faifeau. Ae faafetai tele lava le tatou aiga. Pau lava le mea ua ou fiafia, ua outou talia ma outou onosai e faalogo mai o le pese o le faaiuga o lenei auaunaga. A o le toa, ia, o le faaipoga lea. Faafetai mo le faaaloalo. Palapala malo ma talia. Leaga o lea foi mai lou tama, tama faaleagaga, eat to live, don't live to eat. Ai fuafua, aua le puipuiga o le soifua maloloina. Tele ma kalava ia, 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 lafo lea, lona patele, lona patele. Ia, ma tina malolo, ma malo. Tama o. Ia, io mai. Tari. Ia, a mo mousu. Ia, ai o taku whakasi. Nā Samoa. Ia, nā koe. Aleluia. Ia, Se a lava. Ia, te foi. Ia, paelenga mo koe ka. Lava, ia, Manuia tapuai. Kai. Afai ua sala se gagana tai pei o le isi pese gagana koe na. Ia, ua ia. Ia fai ua sipa se la ma. A ko i o anga o ma. Kai. Ae faafetai lava mo lenei aso, faafetai mo mea uma. O le faaevagalia, se i tulou lava lou tutu ma le ata. Ua mamalu pe a i ai le mana o le faaevagalia. Lea la matou faaiu le matou pese lea, ia ona matou Faafetai lava, lau uso atu, o lea ua e toe faaaloalo mai, ia, o le a faia lou finagalo. Leaga o le agaga lea, afai moni le alofa mai Iesu, ia o le a matou talia, ia manuia le toe o taimi o lo o tapena i ai lena itu. Ioe o le mana, ioe o le mana, mana faaolalena, o le sa tauro, o le sa tauro, o le Mesia, o le Mesia, ioe o le mana, ioe o le mana, mana faaolalena, e mama ai agasala. Mai se manuia mamalua ma malo ia sio ele i vip. Tasi mo aiga lua i vip. Tasi mo le Atua i vip. Tasi mo tatou pakele.